Kelĩtu kamwe kaĩ kombe nesa mũno kaĩ kamũoi. Awĩsĩ siri ya mũoi nĩ kũowa ũtukũ akilitĩte na kĩtimba. E mũthei. Angwatya. Kelĩtu kaĩ kombe mũno ũmwe wesa kwĩnũka saa 6 sya ũtukũ wĩ mũmile wa katano to ũmũnthĩ takwa yu. Ndikwĩsa kuma wa wĩanĩ o saa 6. Anauma wĩanĩ o saa 6, ndyamba ũkwĩsĩla o vandũ namba ũkwĩkya o twĩlĩ tũtatũ. In fact, yu kwakwa nĩsa ũvika o 11 kwĩkya ũu, nĩw'o ngwĩsa ũvika, nĩwangwatya. Lakini nĩtha numĩte wĩanĩ saa 6. Yu mũna vaa saa 7 wĩnũkĩte wĩ mũmile wethĩa mwana o kelĩtu ti kakombe. Kakwetye o ndoa. Na nĩ kathei. Wakaitavya. Wakaitavya. Yaani mũndũ ũũ avukya ũmũoi. Na masyaa kana ketawa Mũnũve. Nũndũ yu, ũmũndũ mũoi ũsu, ũmũoi ũsu akwetwa Mũnũva. Masyaa kana ketwa Mũnũve. Yu ngatwani akũlya ĩ. Yu ngakĩla syona, ta kelĩtu koko kũowa yĩitavya. Nakwa yo yonthe, ĩmanenga sula nthũku. Yanga. Tiw'o, nĩw'o naku Tina. Tina. Ũtuni wa Tina ta nĩtawa.